Bonswar e byenveni pour Tet a Tet. En plezir pour rezwenn nou pour nou koz lo en lot size. Ozordi nou zwenn prezidan lorganizasyon non gouvernmantal apele Everlasting Love Ministry, ki enn son bann rol prensipal se pour reabilit bann dimoun ki abiz sibstans e reentegre zot dan lasosyete. Sa i Msye Jude Fred, i prezidan sa groupman ki'n formen i annan preske 10 an deza, depi 2010, e ki 2012 zot pe ofer diferan progranm counselling ensi ki psikolozik dan pei. Msye Fred, bonswar e byenveni dan progranm, i en plezir pour annan ou dan Tet a Tet. Bonswar Patricia, e mersi pour envit mwan lo platform. Anfet, size labi sibstans i enn ki nou pou konstaman koz lo la okour lannen. Alors nou kontan ki ou'n fer letan pour vin adres sa size. Nou konnen plizyer zot bann aktivite ki zot fer, zot pour promouvwar lanmour, lespwar, diferan outreach programs zot fer. E enn ki zot focus bokou lo la se reabilitasyon bann dimoun ki abiz sibstans. En progranm ki Everlasting Love Ministry i pasyonnen avek, parey mon dir, e zot lapros i enn ki diferan avek progranm tre koni dan pei, tou dimoun i koz lo la, methadone. Akoz? Bon, depi ler ki nou'n konmans Everlasting Love Ministry, i senpleman se ki mwan menm, mon ti pe vwar dan a tre zenn az ki dan nou pei nou bezwen annan diferan alternativ pour nou kapab ed nou bann dimoun Sesel pour zot sorti dan bann diferan problenm sosyal. E enn ki ti pli pre ek mon leker, ki evantyelman ti fer mon konmans Everlasting Love Ministry, se ti ki mannyer nou kapab ed bann zenn sorti labi sibstans e retrouv, e reganny zot dinyite e retrouv zot plas ki zot devret dan lasosyete. E avek en pti pe, mon kapab dir, background, en pti pe lo lafanmir, kot fanmir nou toultan krwar dan spirityalite. E se la kot mwan menm, mon'n sers Bondye. E mon kapab dir, transformasyon in konmans avek mwan premye. E la kot evantyelman mon'n konmans avek de trwa zenn, nou'n konmans Everlasting Love Ministry, pour nou anmenn sa alternativ pour montre ki ou kapab sanze. I annan sa lespwar, ou kapab sanze, me i depan dan ki fason en dimoun i anvi sanze. E nou, nou krwar ki par restore en dimoun moralman, ki enkli spirityelman osi tou, i kapab vin, i enn sa bann solisyon ki nou devret pe met devan nou sitwayen. Ou kapab sanze si ou anvi sanze, me selman nou konnen i difisil, sirtou letan nou get rate kantite dimoun ki abiz sibstans dan pei, e kantite osi dimoun ki sorti, letan zot in konmans abize, ki arete vin en adikt. Alors nou vwar pour dir i difisil. Ki zot bann challenge? Bon, mon kapab dir ou premyerman, se ki ler ou pe travay avek dimoun ki dan labi sibstans, ki nou pe focus lo la ozordi swar, se ki en dimoun i bezwen anvi sanze. E ler ou anvi sanze, ou bezwen dir avek ou lekor ki mon bezwen donn mon lekor sa loportinite. E ler ou fer sa, i baze lo bann diferan defi ki nou'n annan dan lepase, se ki ou pa kapab al kot dokter, me ou ki pou dir dokter mannyer pou sonny ou. So ler ou pare pour ou sanze e ou konnen ki ou anvi sa, dizon nou pe koz sa laspe moral e spirityel, ou aksepte, parey nou pas dan sa prosedir avek sa bann dimoun ki vini. E la se ti kot nou dir, be ok, sa dimoun vre i anvi sanze. Me selman, akoz ki progranm li menm, li pa en progranm marmay li. I en progranm se ki nou pe vin restore lavi, nou pe vin retravay ek sa lavi pour al rode ki son root cause ki'n anmenn li dan sa labi sibstans li menm li, nou pe koz drog e osi lalkol, retrouv sa problenm, e pran sa, nou kapab dir dan term kreol parey nou koze, se ki en pye dibwa ki'n pous tord, nou bezwen rod en fason pour nou fer li drwat. Me i annan dimoun i kapab dir, be nou pe zis gaspiy nou letan pour nou fer sa. Be ler ou annan en leker pour ed dimoun la, ou bezwen met serten, ou bezwen riske ou lekor anmenmtan, me selman travay pour ou kapab retir sa dimoun dan sa perdisyon ki in ale, e restore son valer, travay bokou lo son lespri. E sa i enn bann challenge akoz i annan dimoun i krwar ki pour sanz ou lavi, i en keksoz ou leve lannmen. I annan i kapab dir, ok, mon determinen, mon leve, mon sanz mon lavi. I annan ki'n fer sa, ok? Me selman i annan ki pli feb. Me sa willingness pour sorti dan labi sibstans, i bezwen premyerman sorti kot ou. E la nou, oubyen whatever progranm ki en dimoun i al ladan, ou a ganny sa sipor, me disiplin i toultan nou pli gro challenge ki ou pou gannyen ler ou pe travay dan en progranm ki pe ed dimoun pour rehabilitate. Anfet, progranm in tre entansif dan sa bann dernyen 8 an, ou dir fodre sa dimoun i anvi. Eski sa dimoun ki anvi oubyen son fanmir ki anvi, akoz in sitan ganny problenm avek son zanfan, son garson, mon pa konnen, son fiy, ki prezan li, i fors sa progranm lo sa dimoun? Ler nou pe koz lo la, ki ou success rate dan sa apepre kenzenn, mon krwar, ki zot in travay avek? OK, bon, mon kapab dir ki pandan sa 10 an ki Everlasting Love Ministry la, sa lannen 11 an, nou'n annan plizyer dimoun ki'n annan plizyer issue labi sibstans, OK? E bokou in dan domenn lalkol. Me anmezir ki nou'n kontinyen, nou'n vwar ki bann ki dan labi sibstans pour drog, i osi vini. E pandan sa dernyen 2 an, depi ler ki nou'n antre an partnership avek Global Teen Challenge, ki nou, nou en lokal, nou vin sa local chapter Sesel, nou'n tant pour anvoy serten nou bann zenn, baze lo kekfwa en zanmi ki konn lorganizasyon, ki'n tande nou pe al fer sa. E ler nou ti fer bann Hope Revolution Conference ki nou ti fer 2019, enn de in apros e dir, OK, avek nou head national director ki Sid Afrik, i dir, be OK, annou anvoy zot. Me selman i vini bokou, i pour paran, OK, ki anvi war sa sanzman dan zot zanfan. E paran, zot pe plere, zot pe soufer. Sa i en lot leokri ki nou sitwayen, nou bezwen ganny konpran, i annan bokou paran ki pe soufer, ki pe plere akoz zot zanfan i dan adiksyon. Me parey mon'n dir, ler ou pou vin dan sa, dimoun vin dan sa progranm, ou pou travay avek li. Nou pa pou zanmen refize. Me selman i tou depan lo sa dimoun. Pa progranm ki sanz dimoun. Se sa dimoun li menm li ki bezwen anvi sanze. E la parey nou, nou konponan ki en konponan spirityel, sa spirityalite i antre pour disiplin ou, pour met ou on track, pour derasin sa ki devret derasinen e plant sa ki devret plante dan ou lavi, ki lot bout dan nou bann progranm ki nou anvizaze fer, se pour reabilitasyon, se ki mannyer nou reentegre dimoun dan sosyete. OK, so, sa en pti pe ki nou progranm i en pti pe diferan. Ki zot success rate, akoz mon konnen i annan de zot kliyan ki'n mor? Well, mon pa pou dir li kliyan. Nou konsider bann zenn, oubyen nenport ki dimoun, konman bann fiy ek bann garson. E nou tant pour fer sa, akoz nou anvi retir sa label. OK, nou bezwen retir sa label, sa stigmatizasyon ki nou mete lo en bwarer, lo en fimer. E wi, nou annan bann de dan sa kenzenn ki nou'n anvoye deor, ki'n kit nou. Me nou bezwen regarde eski progranm pa la pour touy ou li. Me selman ki ler ou tir en dimoun dan lanvironnman, ou travay ek li, ou donn li tou sa ki ou devret donnen, ou donn li bann rules, bann do's and don'ts, me at the end, ou retourn dan menm lanvironnman. La kot nou defi i ete. As long ki nou pa netway nou lanvironnman, nou pou still, nenport ki progranm ki pou vini, nou pou kapab annan pli gro sant reabilitasyon Sesel, nou kapab annan en dizenn, e nou pa bezwen zis enn, nou bezwen en kantite. So, nou pou end up dan menm senaryo, akoz se lanvironnman, availability of drugs, i pa tro lwen. Mon kapab donn ou en legzanp, e dizon nou'n anvoy nou bann zenn Sid Afrik, OK? Premye keksoz ki zot pou rode, ler nou ariv dan sa landrwa, ki bor ki vann drog ki pli pre. Ou pe ganny bon. So, sa mindset i la e pou toultan dan lespri en dimoun ki dan labi sibstans, be it drog oubyen lalkol. Ki landrwa pli pre mon kapab ganny akse. E nou, nou bezwen rod en fason ki nou bezwen realistik, ki vre lanvironnman i bezwen ganny netwaye, me at the same time, se ki nou bezwen en progranm ki en community-based approach, e dan sa community-based approach, i pou ede ki ou devlop sa rezilyans dan sa dimoun within the environment. E si nou kapab shift lo sa bout, mon krwar nou kapab ganny en progre dan lefitir, dan sa laliny. Anfet, mon ti pe al dir ou, akoz i pou defeat the whole purpose, akoz ou pe dir lo teren, dan lanvironnman, keksoz pa pe marse, e apre nou pe envestir, nou pe met lenerzi dan tretman aletranze. Alor, ki mannyer sa de i mars ansanm, akoz dan sa bann marmay ki'n ale, ou dir mwan en progranm en an, eski zot tou zot in reisi konplet zot en an? Non. Anefe, se sa ki enn nou bann pli gro defi. Progranm i en an li, me selman adaptasyon kiltir, bokou leskiz, i ede ki i annan i tenir 3 mwan, i annan i tenir 6 mwan, e ou bezwen fer zot desann. 6 mwan osi, ou annan en kantite challenge viza ki vin ladan osi, so ou bezwen exit e apre remonte. E tousala i afekte prosedir. Me selman sa, nou ti pe fer li lo baz trial nou. E ler ou'n travay ek en marmay, dizon, in pas dan son premye staz, kot in detox, apre ou konmans progranm avek li. Ou war sa dimoun pe build up, pe strong, pe happy, pe confess, i pe dir ou ki mannyer i anvi, i war kote son bann letan sipoze pe spend ek son zanfan, kote i neglize, i antre, i konmans antre dan soulye, i konmans annan sa santiman. Me ler i retourn lo teren, well, i retourn Sesel, oubyen dir ler i sorti dan sant, sa challenge i la. E se la kot bokou determinasyon, sakrifis e sipor i bezwen antre. Nou, nou annan sa progranm mentorship. Me selman, i annan en rol pour zwe avek fanmir osi tou. So, si demen nou pou anvizaze fer en progranm, sa progranm reabilitasyon, nenport ki progranm reabilitasyon, i bezwen en progranm ki mars kot a kot avek fanmir. Ki mannyer fanmir i zwe en rol pour ede pour son pros pa retonm ankor. Zanmi osi tou, mon mazinen. Zanmi osi, me nou la, when it comes to zanmi, nou kler lo la nou. Ou pa kapab, sa bann dimoun ki ou ti pe fim avek, pa ou zanmi sa. Akoz zot in ed ou pour detri ou lavi. OK? E parey taler ou'n dir, de dimoun in, wi, de dimoun in mor pandan sa 2 an. OK? I pa'n mor dan nou progranm, in mor apre ki'n sorti. Me selman, sa dimoun li menm li, ki ti son rol ek son responsabilite? Ou pe ganny bon, ki anvi fer pour li kapab match sa ki li in dir i anvi fer. E nou, nou dir ki le moman ki ou sorti deor, si ou pe frekant menm dalon, si ou pe pas, ou pe al menm landrwa ki annan sa bann keksoz, ou pou tonbe. Ou dezapwente? I ariv sa bann staz kot ler ou pas dan sa bann sitiasyon e kritik i vin lo ou, pour dir, be la, sa progranm Jude Fred laba in fer sa, in fer isi. I ariv sa pwen ki ou end up, ou zepol i konmans tonbe. Me selman mwan, mon en dimoun personnelman, les mon servi sa term, mon pa zanmen dekouraze, mon pa zanmen les tonbe okenn keksoz ki mon krwar, ki mon'n set mon lespri lo la, ki si mon anvi ed dimoun, si mon anvi ed mon bann koleg zenn ki bokou, ki dan mon laz osi, nou, mon war zot lo bann ghetto konmela. Konmsi sa ki donn mwan sa lenspirasyon. E ler mon regard sa tim ki dan Everlasting Love Ministry, ki nou pe koz menm langaz, e sa diferans ki nou anvi fer dan pei, se sa ki vin sa lankourazman. Me ler i ariv sa bann defi, wi, i dekouraz ou, me selman ou bezwen releve, akoz ou annan en misyon, ou konpran? E mwan, mon toultan krwar ki mon sipoze kit sa monn pli meyer ki mon ti vin zwenn li. So, fer ou par. Mon bezwen fer mon par. Jude, be selman, nou konnen Sesel, tou koze i lo progranm methadone. I fasil, ou al dan laliny, ou ganny ou pilil, ou pran, e lavi i oke lazournen, ou ava al travay, ou ava al debrouye. E prezan, ou pe koz lo sa kote, fodre ou pare lo sa kote spirityel. I annan dimoun i anvi zis pop the pill, i pa neseserman anvi vin avek sa bann lezot keksoz ki ou pe fer, asize, koze, get ou problenm, gete ki mannyer ti konmanse, gete kwa ki'n anmenn ou dan labi sibstans. Ki mannyer ou lager kont sa letan, mon krwar, kekfwa laba i pli fasil pour al dan laliny methadone? Bon, nou bezwen ganny konpran, se ki progranm methadone i en maintenance program, oke? Kot ou retir sa dimoun dan sa sibstans, e mon pe koz eroin la, en. Si sa dimoun dan eroin, sa dimoun i deside pour li sanze, i antre dan sa progranm methadone. Napa problenm. So, ler ou dan sa progranm, i annan bann doz, i annan bann diferan process ki sa dimoun i pas ladan. Me evantyelman, how long, oubyen konbyen letan nou pran pour mentenir en sitiasyon? Dan tou sitiasyon, ou annan pour mentenir e ou annan pour deal avek, fer li sorti dan en fason kot ou annan bann lezot alternativ ki en dimoun i bezwen pe vwar. Me ki mon war nou'n fer pandan letan, nou kree sa dependency. OK? I pli bon mon, i annan dimoun i kapab dezagree ek sa ki mon pe dir, me mon lopinyon e sa ki mon'n etidye, mon bezwen met li an aplikasyon. Ou met en dimoun dan progranm, 1 an, 2 an, 3 an, methadone i still en drog li. OK? Ou pe still... E an se moman, i annan dimoun 2 an, 3 an lo methadone. I annan ki mon konnen, wi. OK? E zot doz i o. Napa problenm ek doz o, napa problenm ek sa. Me kan ki nou pou tir li? Kan ki nou pou dir li, be, ou konnen, espesyalman nou kapab met lo COVID, be pei pe pas dan sitiasyon la. Ou bezwen dan sa determinasyon osi pour ou sorti dan sa progranm e pour ou find bann lezot alternativ. Me nou pa kapab dir sa tro gran la. Akoz nou napa dan pei. Ou konpran? Nou napa bann lezot progranm alternativ. E se sa ki nou, nou pe dir. Nou, Everlasting Love Ministry avek nou partner enternasyonal, nou annan sa willingness pour nou dir, get sa, nou anvi donn en koudmen. Nou annan lezot lorganizasyon, nou annan parey CARE. Nou bezwen rod en fason ki mannyer nou kapab empower sa bann lorganizasyon avek plis resours pour nou kapab, en dimoun ki dir, be OK, mwan mon pou al pran mon, mon pou konmans pran mon methadone, mon pe sorti lo eroin, mon pran mon methadone, e evantyelman mon pou al dan sa progranm laba, be it kot CARE, oubyen pou vin kot Everlasting Love Ministry, oubyen lot ki anvi fer. Me selman, a en serten pwen dan mon lavi, dan 2 an mon pou konnen mon pou free, e ler mon pou free from substance abuse, ki enkli ou pe sorti dan sa progranm methadone ki osi en drog, ki en drog akseptab, nou konnen. Me selman ki i pe al dan en landrwa travay. Mon'n swiv interview sa garson ki ti pe sorti prizon. I dir ou koumsa li bezwen fer sir i pas dan progranm methadone, e i fer sir ki in sorti lo methadone, e prezan i pe al dan en landrwa travay ki pa lo okenn progranm. Me en dimoun koumsa la, nou osi nou bezwen antre, whoever bann dimoun ki pe donn li sipor sikolog pour fer sir ki i mentenir son promes ki pe sorti ladan, akoz baze lo lanvironnman ki i pe osi retourn ladan. Ou konpran? So, sa i zis en pti legzanp. So, nou bezwen rod bann lezot alternativ akoz methadone i pe ed dimoun pe sorti lo eroin. Nou pli gro problenm la Sesel, se ki nou pe deal avek crack cocaine. E li ou pa kapab servi en progranm maintenance parey methadone. So, ki nou bezwen regarde, eski nou pou al etidye bokou bann lezot entervansyon pour deal avek sa issue ki si en lot dimoun pe sorti lo crack cocaine. Me nou bezwen war bann alternativ byen vit e byen vitman akoz nou annan apepre 2 an depi ler crack cocaine i, se pa si pa plis. Me mwan mon konnen en marmay ki ler nou ti pe, nou'n teste li lokalman pour anvoy li deor, nou'n war ki dan son sample ti annan crack cocaine 2 an pase. Be Global Teen Challenge, kwa ki zot fer diferan zot, akoz eski zot servi maintenance zot osi, ki mannyer i konmanse, oubyen zot fer cold turkey? I konmans avek en progranm maintenance. So, ou annan en peryod letan. Si i pou al 7 zour, si i pou al 14 zour, avek the psychosocial support, the spiritual support, si i bezwen plis in-depth mentorship, i konmans la li. So, ou antre, ou konnen ou anvi sanze. Si en dimoun i lo son methadone, ou gradyelman redwir, e ariv lo en pwen kot i sorti. E la son lekor i bezwen reaziste natirelman, no matter what. Si en dimoun i anvi rehab, i pou bezwen sorti. So, mon pa konnen kalite cold turkey ki nou'n met dan lespri dimoun, ki nou krwar ki cold turkey i en must. Mon pa la pour koz lo cold turkey, mon pa la pour koz lo methadone. Me mwan mon la pour dir, nou kapab konmans avek en progranm maintenance, si bann NGOs ki pe anvi fer sa, OK? I annan sa availability pour li travay avek Minister Lasante, oubyen avek bann private clinic Sesel, ki ava annan bann nurse pour supervise, lo bann voluntary basis ki pou ed ler dimoun i dan ou sant, ki sa private clinic osi tou i reganny bann latizann ki kapab ed sa dimoun ki, ler nou pou tret son sentonm, ki pa kapab dormi, i available, latizann i la, kot ou kapab vini, ou teste. Konmsi i annan en fason an ord nou kapab fer sa, me selman pour nou al pour dir ki nou progranm i direk cold turkey, non. Me selman, once ki ou'n fini sorti dan ou faz detox, bokou i koz lo detox. Me detox, ou pe detox kwa? Detox, ou pe detox sa drog, e si ou dan methadone, ou bezwen pe detox sa. Si ou dan labi lalkol, ou bezwen detox sa lalkol. Me evantyelman, ler ou dir ou'n fer detox, savedir ou'n tir sa kemikal dan ou lavi, dan ou lekor. Ou pe konpran? La, apre la, ou progranm ki pou rebuild up son lespri, ki pou rebuild up moralman, spirityelman, remet li drwat, sa i en long process. E ou pa kapab dir ki pour nou reabilitate en dimoun, i pran, se pa 1 mwan, 2 mwan. Non. En progranm i kapab ale pour 1 an, me reabilitasyon li menm li, i pran 3 an minimum, up to 7 years. E la, apre 7 an, ler ou war dimoun in strong, la ou dir yes, la ou annan en success rate. Me mwan, avek en progranm ki nou'n konmanse pour 2 an, mon pa kapab dir ou 100% ki mon annan ki'n sorti, mon annan ki, mon kapab dir, ki azen, ki sober. Ou konpran? Me son success rate, se dan 7 an ki mon pou mezire. Ou konpran? Akoz sa drog ler in antre dan ou lavi la, i detri tou sa ki annan la anler. OK? E la oubliye si lizour, si aswar. Akoz ou sel keksoz se ki ou'n vin en lesklav en sibstans ki ou bezwen rod larzan pour feed ou addiction. E pa fasil sa. Zisteman, akoz letan ou pe dir sa, eski nou negliz sa kote fer tou le de mars men an men? Kekfwa nou'n tret, konmdir ou menm, nou'n tret sa drog, sa sibstans dan lekor, me selman sa kote lespri, mindset, fer ou vin pli for, kekfwa nou'n lack en pe, kekfwa nou'n napa resours, ki ou pou dir kote nou'n al en pe mal. Ki mannyer ou lapros in ete? Mon pou dir se ki, premyerman, si nou pou tackle drog, nou bezwen konmans par prevansyon. OK? Nou bezwen konmans par prevansyon e bokou aktivite, e bokou progranm prevansyon pour nou bann zenn, pour fanmir, pour tou dimoun. I annan en pe an se moman. I annan en pe, me i pa ase. Pa ase. E toultan, mon'n deza lev sa bann pwen dan bann meeting avek lo board APDAR, se ki ou bidze prevansyon, i pa kapab 2.75% ou total budget. So, ou bezwen konnen ki mannyer ou fer prevansyon, e prevention has to be targeted as well. So, ou pa kapab zis, ou kapab met de trwa poster, de trwa billboard, ou kapab met en kantite keksoz, me selman, it must be targeted. But at the same time, pour fer prevansyon, ou bezwen annan ou entervansyon ki ou fer. E entervansyon, nou konnen, the supply, demand and everything. So, tousala i bezwen mars kot a kot. Ou pe annan bann nouvo lentrodiksyon dan lekol. Ki mannyer nou fer tousala antre. So, nou bezwen vwar ki, wi, i pou annan bann psychosocial support, sa i pa ase, me selman ki nou bezwen fer, nou bezwen ogmant loportinite ki landrwa available pour nou kapab tackle sa sitiasyon dan son konteks global, i vin pli accessible e pli reel, mon kapab dir. Ki ou panse lo en lapros pli strik kot si ou vin lo progranm methadone, otomatikman fodre ou go tou sa bann lezot prose, sinon nou cancel ou. En lapros tre strik, ki ou lopinyon lo la? Mon lopinyon pour mwan i senp, mwan. Si nou konpran ki kekfwa en dimoun in en viktim, OK? In en viktim sirkonstans. I annan ki'n al rode osi tou. OK? Sa nou pa kapab tir li dan equation. Me sa ki nou bezwen fer, se ki nou bezwen rod en fason kot ler nou pe konmans en keksoz, nou bezwen kapab mezire. So, si nou pa kapab mezire, nou annan en problenm. Me nou kapab dir ki dan tel progranm, mon'n met tel dimoun dan lanplwa. I en achievement li. Me la ki nou bezwen fer, se ki nou bezwen sorti lo sa bout achievement ki dan en dimoun i dan lanplwa, me selman i ankor still lo en progranm. So, nou bezwen rod en fason ki ou annan bann diferan faz. Ou ava annan faz A, ou pou spend tan letan dan sa progranm, e ou bezwen konnen ki depi ler ou antre, ou konmans li la, konnen ki ou annan ziska staz 4, se pa 5 ki ou bezwen al lo la. Konmans antre, nou konmans donn ou A, ler ou ariv lo faz B, nou pe konmans retir ou, nou pe al met ou la. Akoz nou bezwen vin vreman sistematik dan nou lapros, ki evantyelman ler i pe ariv lo sa dernyen staz, e apre i pe kontinyen, i pe reentegre dan sosyete, kot ou pou still bezwen annan sa monitoring mechanism ki ou kontinyen monitor li e osi mentor, the continuous mentorship program. So, mwan mon krwar se ki, i mon lopinyon, bokou i ava agree, i annan ki ava dezagree, se ki nou pei pa pou kapab kontinyen afford nou zis kit en dimoun lo progranm. E bokou zenn mon asiz avek zot, la lockdown, me selman avan se ki mon asiz avek zot pou revwar, dir, yes, nou ankor lo methadone, me selman nou anvi sorti. Eski zot pe fer sa zefor lo zot menm? Be ki mannyer zot pou fer sa zefor lo zot menm, zot napa sipor. Ou pe ganny mwan, zot bezwen sa sipor pour zot kapab sorti. E se sa kot nou, nou antre. Kote Help Center concept i antre, mon ti pe vin lo la. Well, i antre kot li sa Help Center project, se ki i en landrwa kot en dimoun i kapab drop in pandan lazournen. I ganny son sipor, son psychosocial oubyen son spiritual program support, ki deza nou annan en progranm dan psychosocial and counseling, ok? E ler en dimoun i vini, i ava annan bann diferan aktivite ki i kapab fer kot sa sant, dizon si en paran i pare pour siport son zanfan, oubyen adilt i pare pour enroll dan nou progranm, si nou pou antre, i pou anvi antre dan sa progranm reabilitasyon, ki ava dan son bann, ki li i annan tou son progranm, i annan tou son schedule, son fason fer, i ava kapab antre e nou kapab konmans travay avek zot. Deza la kekfwa dimoun pe ekoute, pe dir, be eski nou la nou kapab fer sa? Nou dir, tyonbo en kou, nou napa landrwa nou. E finans osi, i vin avek en ta resours. Wi, i vin avek en ta resours, akoz ou bezwen annan en sant, ou bezwen annan dimoun ki pou travay ladan. Nou annan dimoun ki nou train, ok? Nou annan dimoun ki nou train lokalman. Nou annan dimoun enternasyonalman ki pare pour vin siport sa progranm Sesel. Me kan ou fer, savedir, ki ou timeline, ki deadline ou pe donn ou lekor? Akoz sitiasyon i la lo teren, i alarman. Patricia, sa la, mon pa pe koz sa ozordi, mon. Depi 2011, mon'n met sa progranm devan gouvernman. 2011. Depi 2011. Ok? Kot nou'n ganny sipor, nou'n gannyen, nou'n kapab, anba bann national grant, nou'n kapab annan en lofis pour nou kapab konmans ed sa bann dimoun. Me eski sitiasyon lo teren in amelyore depi 2011? Non. Me kwa ki'n fer ou sanze, akoz ou pe revin avek la? Nou pa pe revin avek nou, nou pe kontinyen promot li. Me kantite lannen ou pe lager? Tou le lannen nou pe lager. Sak legzibisyon ki nou fer pour nou lorganizasyon, nou poster i la, nou bann progranm i la, nou apros en kantite endividi oubyen biznes pour dir, get sa, annou seye ede pour anvoy sa bann dimoun laba, akoz nou anvi konmans nou sant isi. Nou napa en bout later pour nou konmans fer sa nou. Ou konpran? Menm nou sey regarde ki mannyer nou kapab ganny en vye batiman par la ki ou kapab tap tap laport, fer renovate pour konmanse. Ou konpran? Nou leker i la, nou anvi fer. Me selman nou bezwen plis, bokou plis sipor pour nou fer li. E napa en letan ki depi ler nou'n konmans koz lo la, personnelman nou'n pous sa ki nou toultan pe pouse ki nou annan sa rehabilitation center Sesel, me a en serten moman ti'n dekouraz en pti gin, parey nou'n koz lo la pli boner, me depi ler nou'n antre an partnership an 2018 avek Global Teen Challenge, se la ki sa, mon kapab dir sa dife i vini akoz sitiasyon in agrave li. Ou konpran? I pa'n vin pli fasil. Zenn ki ou ti pe zwenn dan lekol 5 an pase, malgre ou fer progranm prevansyon, ozordi ou pe war li dan labi sibstans, ou konpran? Me ou sey ou mye ou. Me selman, ou war sa problenm drog Sesel la, i bezwen lager antoure. Nou bezwen, nou tou, nou bezwen pran sa sitiasyon e deal avek. Sak dimoun i bezwen zwe en rol. Nou pa kapab soutire. Ou pe konpran? Nou pa kapab soutire. Nou'n ariv en staz ki, mon vwar gouvernman in pran serten bann lapros resaman. Me mon santi i annan bokou plis lespas pour nou Seselwa, nou osi zwe nou par ladan. E mwan, konman en Seselwa, mon pe esey fer mon mye kot mon kapab. Jude, anfet, pa reste nou bokou letan, en size ki vreman enteresan, mon konnen ou pasyonnen avek. Me selman mon le termin lo en pwen ki ou'n dir, ou dir paran i anvi, paran pe plere, e mwan mon le met ankor lanfaz, i pou difisil ki si se zis paran ki anvi, me sa dimoun ki li i abiz sibstans, i pa anvi. So, lo sa kote la, ki zot pou fer, ki zot pe fer? I devret pli strik, i devret, ki ou pe sizere i arive, konman nou dernyen kestyon? Ou kestyon i vin de de fason. Ki mwan mon pe sizere, oubyen ki... Ki ou sizere pei kapab fer, konmsi ki mannyer nou fer sa lager antoure la? Akoz nou, lamazorite dimoun nou santi nou en pti pe perdi lo sa sitiasyon drog. Wi, mwan en paran, mon anvi mon zanfan i sorti lo drog, be mon zanfan pa enterese. Bon, si ou pran en bef, ou anmenn li obor larivyer, i pa le bwar delo, ou pa kapab fors li. Me en zour i pou swaf li. OK? E i annan bokou bann evantyalite ki en dimoun i zis perdi son lavi. I annan en kantite dimoun, e la kekfwa nou focus lo de dimoun ki'n mor apre nou progranm. Me selman i annan en kantite ki'n mor avek bann lezot progranm. OK? En kantite ki pe mor avek bann, mon apel sa bann kosonnyen ki ganny melanze ansanm. Nou pa pe koze lo la. OK? Nou pa pou zanmen tande ki apre tel lesopsi ki'n fer, nou'n war tan kantite kemikal ki'n ganny melanze. Sa bann keksoz i ale an silans. OK? Me ki nou bezwen fer? Sa group dimoun ki pa anvi sanze, zot anvi kontinyen, gouvernman i vin ek son progranm cut the demand supply, evantyelman si napa, i pou bezwen annan en alternativ. Me par kont, i annan ki anvi sanze. I annan ki anvi sa sipor. I annan ki anvi bwar delo. Nou annan plis ki 5000, i annan ki anvi bwar delo. I annan plis ki 5000 dimoun ki lo labi sibstans drog. Nou annan plis ki 5000 ankor, i kapab dan 10,000 tou, ki lo lalkol. Nou pa le met lalimyer lo lalkol. OK, i annan bann polisi ki gouvernman i bezwen revwar. Nou pa kapab dan menm laboutik ki nou pe aste manze, nou pe aste lalkol. Tousala i bezwen bann keksoz ki nou bezwen vwar pour amelyore bann polisi. E sa mon believe ki i pou bezwen bann priyorite gouvernman lo la. E nou konman en lasosyasyon, nou anvi met nou lekor disponib pour vin sa solisyon, akoz nou bezwen solisyon la nou. Nou pa kapab pe maintain sitiasyon. Nou bezwen sirmont maintenance. Nou bezwen al lo rezilta, reabilitasyon, e ki nou kapab redonn dimoun lespwar. E menm, parey, si ou permet mwan, nou pe tir dimoun, dimoun pe sorti anba progranm URS, OK? I annan bokou zot ki lo progranm methadone. Me ler i pe al re al travay, konbyen letan i landrwa travay pou les li antre, sorti? Konbyen letan dimoun i kapab sustain son lekor lo en progranm maintenance? So nou bezwen antre on a case to case basis, rod en fason ki mannyer nou kapab travay ek sa bann dimoun. E ou konnen, sa bann keksoz ki nou pe koz lo la la, i annan en kantite keksoz nou kapab koze ziska demen bomaten si fodre. Me selman, nou bezwen konkretman, nou annan en drug master plan. Nou bezwen vwar, aletranze, se bann NGOs ki pe lead rehab program, prevention program, not government. E bann pli gro lenstitisyon Langleter ki pe lead, Lanmerik. Se sa menm sa progranm Teen Challenge ki pe lead lo reabilitasyon. So, nou bezwen rod bann alternativ e nou bezwen konmans tir dan nou lespri ki pa akoz Jude Fred ki pe fer ki nou pa siporte. Ou konpran? I ke par deryer Jude Fred, i annan en kantite zenn Seselwa, en kantite adilt, i annan en kantite lezot dimoun ki pe priye pour tir zot zanfan kot zot ete. Ou konpran? E nou bezwen fer sa bann kalite lentervansyon. So, parey mon dir, Patsy, i annan kantite keksoz mon kapab koz lo la, me selman letan pa permet nou. Me solisyon i avek nou menm, nou kapab deal avek li lokalman. E se la kot mon pe demann avek tou dimoun ki annou rod en fason pour siporte. Jude, mersi bokou. Tre byen apresye ou letan. Mersi bokou, Patsy. Vwala, en size tre enteresan ki parey ou'n vwar Msye Jude Fred tre pasyonnen lo sa size reabilitasyon, i sorti kot Everlasting Love Ministry, en lorganizasyon non gouvernmantal ki'n formen depi 2010, e parmi enn son bann progranm, se zisteman pour reabilit bann dimoun ki abiz sibstans pour kapab reentegre zot dan sosyete. Mon swete sa enn progranm in enteres ou, nou pou donn randevou Lendi prosen menm ler pour en lot size. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.